Fell-awen, aql-aɣ dagi di Kanada, si temdint neɣ tamaneɣt n Ottawa, donc la capitale Ottawa. Ass-agi, le 1er juillet, ass-agi i d tameɣra n Lkanada. Donc ass-agi, ils célèbrent la journée du Canada, le 1er juillet. Donc ad twalim quelques événements, aql-aɣ dagi dans un parc, parc di Kanada. Atnan les célébrations, donc ad ken-ǧǧeɣ ad twalim irkelli comment ils fêtent tameɣra n Lkanada ass-agi dagi. Dagi kullec s les couleurs n Lkanada. Lɣaci irkelli rsan-d iceṭṭiḍen n Lkanada, neɣ les casquettes n Lkanada, les drapeaux n Lkanada un peu partout. Donc, d tameɣra, xas akka d tamdint tamecṭuḥt, meɛna fêtin tameɣra akken iwata. Toutes les communautés llant dagi, les Africains, les Hindiens, les Asiatiques, les Américains du Sud, les Africains du Sud, toutes les nationalités llant dagi, sɣur-neɣ, si Tmazɣa, c'est l'Afrique du Nord. Donc, heggan amkan spécialement i warrac. Donc, dagi c'est un parc normalement i yella, mais heggan, xedmen spécialement i warrac, akken ad zhun deg-s warrac. Donc, ad nruḥ ad naweḍ, ad nessefqed, ad nwali acu les manèges akk i yellan dagi di Kanada. Le parc annect-ilat, zeddig, imeqqer, iwseɛ, yettawi lɣaci aṭas. Dagi, han jus de citron, neɣ iẓmi n llim akken i s-qqaren. La sécurité, tella la sécurité, attan dagi la police, hanin akken kan ddawaren akk dagi, Guys. That's right, got these flame wings. Pick out anything you see, anything you like today. Come on and join me, guys. You can't win by walking in, you can't win by walking by. We gotta grab a space up in this thing. Let's go ahead and get the button. Thank you. All right, let's see who's gonna be my lucky last one then. Okay, so you're gonna lift up out of the hole. Okay, we're gonna squeeze tight. We're gonna keep our eyes in the water right inside that button, all right? There we go. Not too bad for a first swim. Look at the size of that fry. If you play and win. One shot for 5. Wagi irkelli c'est des manèges mobiles akken i sen-qqaren. Donc, ass-agi, hanin dagi di le parc-agi, ad ten-awin tikkelt nniḍen anda nniḍen. Ass-agi xedmen spécialement i le jour du Canada, donc la fête du Canada, 1er juillet. Xedmen spécialement i warrac, akken ad ferḥen warrac. Et les prix, neɣ ssuma, mačči d ayen ɣlayen, xas ayen d rxis spécialement i warrac. Wagi, tessnem-t irkelli, wagi ma qqaren bateau pirate, wagi i yettwassnen aṭas dagi, ula d lɣaci yellan ɣur-s aṭas, aṭas, attan la file neɣ la chaîne annect-ilat ɣur-s. Attan. Twalim, attan la file annect-ilat am dagi. Twalim, meqqret mliḥ la file. Dagi daɣen la chaîne nniḍen ar les manèges-agi nniḍen. Ass-agi d amenzu n yulyu, d tameɣra n Lkanada, neɣ Canada Day, la fête du Canada, dagi la colline parlementaire. Ad twalim akkaki lɣaci, usan-d si yal tama, i wakken ad sfuglen ass n Lkanada, la fête du Canada. Atan ula d Iqbayliyen usan-d, ama si Montréal, ama dagi di Ottawa, Gatineau. Yasin, keččini tusiḍ-d si Montréal. Azul. D acu d aḥulfu-inek? Aql-ik la fête du Canada, tikkelt tamezwarut i d-tusiḍ dagi Ottawa waqila, non? Non, ruḥeɣ, mais d tikkelt tamezwarut i ara ḥeḍreɣ la fête du Canada. Si Montréal i d-tusiḍ, neɣ? Si Montréal, ouais. But en même temps, baba d yemma ḥeḍren en même temps yid-neɣ, donc ça fait plaisir ad walin amek ttfitin, amek xedmen lecɣal akk medden di tmura n medden, anda nniḍen ad tiliḍ. Ad nruḥ ad nwali baba-k akked yemma-k. Vas-y. Tanemmirt-ik a Yasin. Tanemmirt a Racid. Si tmurt, yetta si tmurt. Anwar, acu d aḥulfu-inek? Aql-ik d tameɣra n Kanada, Nezha, aql-aɣ neḥḍer i la fête. Ça nous a vraiment fait plaisir. Lḥaǧa yessefraḥen. Inchallah, on aura d'autres occasions, les fêtes à venir. Azul fell-am. Azul. D acu d aḥulfu-inem? Aql-ikem tmeɣra. Ferḥeɣ ayendin yes-wen, ferḥeɣ s tmurt-agi d tacekkit. Aql-i yeɛǧeb-iyi lḥal ayendin. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, tewwim-aneɣ-d nwala yakk akka ddunit. A wen-ibarek Ṛebbi, a wen-ikemmel Ṛebbi lxir, ncallah. Moitié chemin du spectacle déjà. Ça va vite, hein? I'll just tell you this, for this next act, you may want to stretch. You may want to turn to the person beside you and put your leg on their shoulder. See if you can do that. There might be some stretching required before you get into this dancing. Short and sweet. Gurdeep, thank you so much. You bring joy everywhere you go. Merci Canada d'être avec nous ce soir. Là, nous, on vous parle en direct d'Ottawa, mais là, on va se diriger vers l'ouest du pays. Et là, je vous le dis, là, si vous connaissez pas encore notre prochain artiste, ben, vous risquez d'être assez déçus. C'est un chanteur canado-écossais acclamé par la critique. C'est une véritable sensation de la musique soul. Il a vendu des millions de disques et même que le New York Post l'a même comparé à... So good to see you. Happy Canada Day, everybody.